Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus dari studio BRTM Kuching Iban sehari tu hari 5 9 hari bulan 2 begulai aku Bumawian kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Pengiktirafan Sijil Peperiksaan Bersatu UEC kena minta gawat perintah benua serta sukung belanja ungkup sekula-sekula ngati kediri Cina Nya tanda terima kasih Perintah Sarawak ngagai bantu raban bangsa Cina di menua tu. Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar madah ke program-programnya dipun ke Niang Pehin Sri Adenan Satem lebuh yang megai Sarawak jadi Kepala Menteri. Lalu dia tu ditampung Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ti meri empas ke besai agi. Bajaku pesan ia berserimai ngau nyambut Tahun Baru Cina 2024 ianya Tahun Naga Kayu, Tun Dr. Wan Junaidi madah ke pengawaknya nunjuk ke bala tuai ti berbasa ke pupu raban bangsa ngau keterangkuman dalam menua tu, kelimpah ngembuan pemerti hati ti tinggi ngagai besai guna pelajar Cina ngagai ekonomi, sosial ngau politik menua Sarawak ngau megak rakyat dia. Tuai Pemegai Menua Sarawak megak muji Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari ti udah mujur numbuh ke ekonomi baru ke Sarawak ti numpu ngagai green energy, innovation ngau teknologi kelimpah digital ekonomi dikena nyapai juluk ati ti deka nyadi menua besai penatai pemisik lebuh datai bat tahun 2030 nyenila. Pemujur ngerikut ke penatai pemisik ninteng tahun menua ke pemandu tinggi ba dalam sejarah Sarawak ti bulih 13.3 bilion ringgit ba tahun 2023 nya ukai semina ulih nyaup melanja projek pemansang menua tak menggak berkongsi ke rejeki ngau rakyat ari ti meri mayuh macam insentif. Tun Dr. Wan Junaidi madah ke perintah ti cakah nyungkak pemansang menua menggak ngemerat ke pengelantang ekonomi, sosial ti anak bercipiang ngau pengelantang serta polisi ti inklusif dikena nentu ke pengelantang rakyat ari pupu raban bangsa di Sarawak. May the spirit of the wooden dragon inspire all of us to work diligently toward fostering prosperity not only within our family but also in our communities and the whole beloved Sarawak at large. On behalf of my family and myself, once again I extend my heartfelt good wishes to the Chinese community in Sarawak for a truly joyous Chinese New Year, the year of the Wooden Dragon 2024. Tiga perkara dekat dijapai Sarawak pada tahun tu dikena numbuh ke menua ti lantang serta mansang. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg bak jaku pesan Tahun Baru Cina madah ke pengawak ngambil pulai baru penyangkai kapal Bintulu ari Perintah Besai beri peluang ngagai Sarawak merambu ke pemansang penyangkai kapal tu ngau manah agi. Premier madah ke pengawal tu megak nyerangkum selampur Sarawak nyengkaum kandang menua pesisir ti kaya ngau mayuh macam hasil. Sarawak mengabisi hati dekat ngembuan kompeni penerbai bilun ke dirimpu ti ukai semina kena ngangkat ke kaul orang di menua pesisir tak megak di menua Asia. Nyedia ke servis bilun megak dekat ngangkat ke sektor dagang temuai ngau nyungkap pengawak dagang serta meranak ke pukuk. Sarawak ngarap ke aum berkaul ngau perkara tu bisik pemutus endak lama lagi. Datuk Patinggi Abang Johari madah ke Sarawak megak dekat jadi menua ke berguna benar ba institusi perbankan. To provide Sarawak a financial platform to boost the economy further through the development of SMEs and entrepreneurship. Sarawak already has some stake in this particular bank and we want to increase our stake. Ia madah ketiga bengkah pelasarnya dekat numbuh ke ekosistem ekonomi Sarawak Timuruan. What I want to tell our Chinese friends and fellow Sarawakian is that the environment now is conducive for business to flourish. And our beloved Sarawak is quite on its way to achieve a developed state status by 2030. With our political stability and social cohesiveness, I am confident that we can achieve that, insyaAllah. Berserimai ngau Tahun Baru Cina, Premier ngarap ke Tahun Naga tahun tu dekat mai pemujur ngagai menua Sarawak. Semoga saudara dan saudari bergembira di samping ahli keluarga, sahabat handai dan kawan-kawan yang datang berkunjung untuk sama-sama meraikan Tahun Baru Cina pada tahun ini. Kongsi Fak Chai, Xin Nian Kuai Le. Terima kasih. Sapit Premier Dato' Amar Douglas Uggah Embas mai rakyat numbuh ke Sarawak ti inklusif agi lantang, berakup serta bersemekih. Ba jaku pesan Taun Baru China, iya mega minta rayat sama begempung sereta berakup baruh pegai Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Datuk Patinggi Abang Johari begunaka semua sukung enggau kerejasama lebuh Sarawak ngepunka pejalai ti mar kena nyapai batang tuju strategi pemansang sepengudah COVID-19 2030 nyadi menua maju lebuh datai ba taun 2030 ila. Datuk Amar Douglas ngarapka Taun Naga Kayu deka meri pengerai, pengelantang, penyerakup enggau pengelikun ngagai rayat Sarawak. Taja Taun Baru China pugu budaya raban bangsa China, tang nya pengerami ngagai semua rayat Sarawak ti bekunsi pengelantang, bebasaka pangan diri enggau semangat berakup antara pupu raban bangsa. Kongsi Bazar Miri ti udah mujur tembu diatur demalam nya ngayanka gempung kerejasama ti tegap dikena nentuka program sepengelama 9 hari ba Jalai Kingsway Miri tu diatur enggau lanchar. Datuk Bandar Bandaraya Miri Adam Yii Siew Sang madahka program tu ke diatur enggau mujur nya asil kerejasama antara Opis Menteri ke Bekaul, Pengari Rayat, Orang Gawa Majlis Bandaraya Miri enggau Kaunsil Dagang enggau Industri China Miri sereta dipasuk pupu raban bangsa di Miri. Iya mega madahka program nya ngayanka Miri kaya enggau main asal pupu raban bangsa ti patut diayan nyadi produk dagang temuai. Tu mega nunjukka penyerakup ti tegap antara pupu raban bangsa di Miri ke alai nya ngangkatka semangat bebasa ke pangan diri, berakup sereta idup dalam pemaik. Iya mansutka jaku tu lebuh nutup Kongsi Bazar Miri ke-20 di Miri ngarika Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Sebastian Ting Chiew Yew. Iya ngarapka program ke bangsa nya ulih negapka kerejasama enggau pengelantang pupu raban bangsa di Miri. 1,000 iku pengari ari 41 bengkah gerempung raban bangsa bisi enggau program nya. Saya mengucapkan selamat Tahun Baru Cina kepada seluruh rakyat Malaysia dan khususnya di kawasan saya Dun Saribas. Kongsi Pat Chai. Hai, saya Yang Berhormat Dr. Simon Sinang Anak Bada, Adun N21 Tebedu, ingin mengucapkan selamat Tahun Baru Cina, Xin Nian Kuai Le, Kong Si Fa Chai. Saya Yang Berhormat Miro Anak Sima mengucapkan selamat Tahun Baru Cina, Kong Si Fa Chai, Xin Nian Kuai Le kepada semua rakan-rakan kita yang berbangsa Cina dan menyambut perayaan Tahun Baru Cina. Semoga di tahun naga ini akan memberi penuh inspirasi, semangat perpaduan, toleransi dan kebersamaan kita sebagai anak watan Malaysia. Di kesempatan sempena sambutan Tahun Baru Cina ini, saya ingin mengucapkan selamat Tahun Baru Cina kepada semua masyarakat Cina dan juga mereka-mereka yang merayakan sambutan Tahun Baru Cina pada tahun 2024 ini. Kongsi Pak Chai, Xin Min Kuai Le. Selamat Tahun Baru Cina kepada semua warga pengguna. Semoga Tahun Baru Naga ini membawa kebahagiaan dan perlindungan kepada semua pengguna. Kong Si Fa Chai. Betemu baru. Upis Menteri Betanam Betupi enggau Nyamin Pemakai Komited Begempung enggau Perintah Menua dikena bejalai ke sektor betanam betupi di Tek Moden di Sarawak ngambil ulih ngemansang ke sektor agro pemakai menua Malaysia. Menteri Datuk Seri Muhammad Sabu madah antara kerjasama ti dipersetuju Upis Menteri tu enggau Perintah Menua ianya meransang orang ngena teknologi ba pengawa betanam betupi kena nambahka hasil ke dikeluarka. Ya, kita akan kerjasama sama ada di peringkat universiti, peringkat research, mardi dan sebagainya, kita akan bekerjasama. Termasuk hal irrigation, mesti kita bekerjasama. Sebab perkara ini kalau sawah kita nak cakap buat 2 kali, 2 musim setahun, 3 musim untuk 5 musim untuk dah tahun, semua perlu irrigation. Ini mempunyai perbelanjaan yang besar dan kena berkongsi tanggungjawab ini. Caranya diperhati cukup berguna kena napi pemar ngau isu nyamin pemakai ke ditapi agro pemakai dalam benua tu ngau global. Ia maksud ke jaku tu dah tinemuai meribasa ngagai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg di Wisma Bapa Malaysia di Kuching. Bab penemuannya Datuk Seri Muhammad madah ke Upis Menteri dekat numpu ngagai pengawak negap ke 4 industri nyengkaum padi ngau beras, manuk ngetelu, bawang ngau industri nanas bak tahun tu. Inisiatif tu deka diadu ngau manah agi sereta komprehensif dengan program inovasi nasional keterjaminan agro pemakai rakyat pintar. Kelimpah ari nya lima batang pengawa ba taun siti tu kemari deka diteruska iya nya akuakultur, nupi chapi chara feedlot, jagung bijian, dipasuk raban nembiak enggau ngelati ke palan pematih betanam betupi. Polis Kuching berjalai ke Ops Selamat 21 belabuh hari kemarin nyentuk ke hari 1 tu berserimbai ngau pengerami Tahun Baru Cina. Kepala Polis Pelilih Kuching ACP Ashmon Bajah madah ke sidak berjalai ke operasi bersepadu kena nagang kes jenayah bak semua palan ditapat ke Mensia Mayuh. Ia madah operasi itu dipasuk 153 ikut pemesai ngoraban polis ari semua unit ngau balai ke dipegai Induk Upis Polis Pelilih Kuching. Operasinya tebal lagi meresa motosikal, kereta ngau aktiviti jenayah bandur ke dipegai balai. Nya alai ia minta mensia mayuh ti dekat ninggal ke rumah laban pulai ke menua atau ke menua bukai berserimbai ngau pengerami Tahun Baru Cina dipinta ngisi notification form ba balai polis ke semak. Mensia mayuh mega tau ngambil pomnya ngena online atau ke ngena aplikasi VSP 2.0 ngau ba link Facebook IPD Kuching. Enti semua bisi penerang pasal kes jenayah atau dikenatai ngagai bilik operasi Induk Upis Polis Kuching ngena lumur 082 244 444 tauka ngagai Balai Polis Kesemak. Ba sebengkah agi penerang media ACP Ashmon madah ke siku lelaki ti bisi 9 rekod penyala lama ditangkap leboya baru udah ngeruntun siku mangsa ngimbai jalai Tun Ahmad Zaidi Edrus di Kuching kemari. Lelaki ke berumur dalam 30 tahun tu ditangkap semak alai ngengkah ke kereta ba mua City Bank. Sama dirampas siti motosikal ngau kunci motosikal serta barang ke diempu mangsa ti kena runtun. Kelimpah hari bisi rekod penyalah lama, lelaki tu menggak bisi penyalah gian dadah. Berbangunnya ACP Ashmon megamadah ke lima ikut lelaki ke benung kisuk nyabuang manuak di Jalan Stutong mujur ditangkap seraban polis kemari. Ba operasi nyerebu tu, polis sudah mujur nyelamat ke 10 ikut manuk sabung kelimpari ngerampas dacin ngau duit RM310. Semua suspek kebumur antara 26 ngagai 60 tahun sudah dibaik ngagai Mahkamah Magistrat Kuching. Semua sidaknya ditasan niti ke Seksyen 73(1) Ordinan Veterina Pengerai Mensia Mayuh tahun 1999 ianya dekat kena hukum jil maksimum 6 bulan ngau hukum mata duit maksimum RM2,000. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke lemai itu. Ari Sungai ke Tasik, Palestin dekat merdeka. Jadi ngotoku Bumawin madah ke diri. Mupuk dulu.